M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandiranisoni mu programu ina ya Tilankhule na Ambuye pamene tikusinkhasinkha za nyengo ino ya Lenti. Ndipo ma programu otsatanawa ndikufuna kuti tigawane za nthawi monga mmene nayambira programu yapita. Popitiriza pamene paja ndidanena kuti nthawi imatithandiza kumvetsa bwino za Chikhristu chathu. Ndipo nthawi ikuyenera kutizindikiritsa kunena kuti ndi nthawi yoyera imene ine ndikhoza kukumana ndi Mulungu wanga. Chifukwa chilichonse chimene timachita chimachitika mu nthawi. Koma ndidanenanso kuti chifukwa choti mweni nthawi adalowa mu nthawi adasandutsa kuti nthawi ikhale yoyera. Ndipo ndinamaliza programu manager kuti kodi nthawi yanu mu nyengo ino ya Lenti chaka chino cha 2023 mukufuna kuti muyigwiritse ntchito motani? Nthawi imene ndimakhala nayo busy wakumowa, kodi ulendo wino ikhala nthawi yoti ndigwiritse ntchito motani? Nthawi imene ndimakhala nayo busy kupanga upo wosiyanasiyana, kodi mu 2023 ndifuna kuti Mulungu athandize bwanji kusintha nthawi imeneyi kuti ikhale chida chabwino, to be beneficial to me and to others. Kodi nthawi imene Mulungu andipatsa as a privilege mu nyengo ino ya Lenti ndifuna kuti chaka chino cha 2023 indithandize bwanji? Popitiriza pamene paja timenera kudziwa kunena kuti tikamakamba za nthawi ngati Lenti ndi nthawi yokumana mwanjira yapadera ndi Mulungu, meeting God in the Lenten season. Nkunena kuti kodi nanga nthawi naye sitimakumana naye, timakumana naye Mulungu nthawi zonse. Koma mpingo udayika ma seasons ena ngati privileged seasons, ndipo imodzi mwa iyo ndi Lenti ino. Choncho ngati a privilege of seasons kapena a privileged season, ndifufuze kuti nanga Lenti ya 2020 ndifuna ndikumane naye bwanji Mulungu? How do I want to meet and encounter my God in this Lenten season? Tikamaphunzitsa za divine worship timakamba za zimene timatchula kuti ma attitudes komanso ma dispositions. Ndipo imodzi mwa ma dispositions imene ili mu mpingo kamene mpingo matiphunzitsa chichewa ndikhozera kuti ngati mkhalo kapena khalidwe ndiye kuti ndiyenera kukhala ndi ubale wa ine ndi Mulungu, a personal experience of God. So Lenten season can become, should become, is a period of my personal encounter with God. Nthawi yoti ndikumane ndi Mulungu. Nthawi yoti ndikumane ndi Mulungu. Tikabwerera mu scriptures, kazi napengapo ka reference kapena sindidapange, koma ndimangofuna kuti tikabwerera mu scriptures kapena mu malemba amboyera, muona kuti mabuku angapo kapena ma events angapo amamba ndi mauti nthawi. Mwachitsanzo, pachiyambi pa zonse tafika mu Genesis, the creation of the world, which is the creation of time. Pachiyambi pa zonse. Tikabwera mu Gospel of John chapter 1 verse 1, pachiyambi iye wotchedwa mawu analipo. Pachiyambi, beginning, sipokhapo. Tikafika pa nthawi ya Ambuye Yesu Khristu, tsiku la namba 8 atabadwa, pokaperekedwa mu tempere, amanena kuti nthawi idakwana yoti Mariya ndi Yosefe akapereke mwana wawo ku tempere. Nthawi idakwana, time. Kutanthauza kunena kuti there is a very special understanding in the liturgy about time. Chifukwa chona kuti in the liturgy is time oriented and not space oriented. It's time. Nthawi ya Mulungu. Nthawi imene munthu kapena ine ngati munthu ndingakumane ndi Mulungu. Nthawi. So ndimanena kuti
kodi Lenten season ya chaka chino ngati nthawi privilege season, how do I want to personally encounter my God? Iyi nthawi yoti ndivumbulutse za mumtima mwanga, ndivumbulutse za moyo mwanga, ndionetse poyera za moyo mwanga, osati kuwauza anthu koma kumuuza Mulungu wanga. So take the Lenten season as a period where I want to unveil myself to my God. Nthawi yoti ineyo ndidzikhuthule pamaso pa Mulungu. Nthawi ndilole Mulungu aunike andiunike. Let me be examined by my God. Lent indipatse this privilege of time for self-examination and to be examined by my God. Kuti kodi zimene ndimachita, zimene ndakhala ndikuchita outside the Lenten season ndizimakondweretsa Mulungu? So ndikamanena kunena kuti nthawi Lent ngati nthawi ndithu ndi chinthu choti tichigwiritsitse, tichimvetsetse, ndipo chitithandize to build ourselves in that personal relationship with my God. Ubwino kapena ubale wanga ndi Mulungu. I want to encounter God in this Lenten season. Koma kuti ndimpange encounter Mulungu kapena ndikumane ndi Mulungu Lent ya 2023, I have to be properly disposed. Ndikuyenera kudzikhuthula ineyo mokhoza moona pamaso pa Mulungu. Kupandapo Lent isanduka routine, nthawi imene mabwera nkupita. Malowera chaka chamawa tidzapanganso Lent ina. When this is my habit, it means I don't realize, sindidziwa, sindikuona, sindikumvetsa kuna kuti kodi why has the church given me this time as a privileged time? Kodi ndi chifukwa chani mpingo ndipatsa nthawi ino ngati nthawi yapadera? Sindikuzimvetsa zimenezo. Choncho, the examination of my relationship with my God is best seen through the prism, kapena through the mirror of a privileged season ngati Lent. Nthawi yodziona ineyo, kudzing'amba, kudzitsegula, nkuona mkatikati, kuti ndione ubale wanga ndi Mulungu, kapena ndidzione ngati ndikuona pakalilole, kapena kuti galasi. Imakhala nthawi ngati ino ya Lent, imene tsopano imandipatsa chithunzithunzi chenicheni choti kodi Frank Phiri ndi ndani, Father Frank Phiri ndi ndani. Ndipo ndikakhala kuti ndikumvetsa za nthawi, Lent becomes a time to understand or to try to understand my relationship with my God, ubale wanga ndi Mulungu wanga. Kumvetsa kumeneku kundithandiza to achieve kapena kukwaniritsa zinthu ziwiri zimene tizikambe patsogolo pano mwapadera. Paja tisawere kuti Lent ndi ulendo wa katukumeni, Lent ndi ulendo wa kukonzekera kwa Khristu kukabwereza malonjezo au ubatizo wawo. So mukuona kuti it's a time of preparation for Easter. Koma tsopano kuti Easter imene ndidzayipanga celebrate bwino, Lent becomes a preparation for Lent and Lent becomes a preparation for Easter. Lent ndi nthawi yokonzekera Lent. Komanso Lent nthawi yokonzekera Easter kapena Pasaka. Zimene zindithandiza kuti ndizindikire kuti Lent iyo ngati isanduke kukonzekera kwa Pasaka, Lent iyi indikonzekeretse ineyo. So Lent becomes a Lent for me. Lent becomes time to prepare for Lent for myself. Ndipo nthawi ndikozeka fundo zabwino zondiyendetsera chifukwa ndi nthawi ya zaulere, to meet God. So lero pandu kamba za kukumana ndi Mulungu in a personal capacity, ine ngati ine. Ndipo nthawi zambiri tikaonetsetsa, we are afraid, timachita mantha kukumana ndi Mulungu chifukwa timadziwa kuti atikumbutsa ndi ationetsa zimene tili. Koma nthawi yomweyo kumenekwa ndimene kukwena kukhala kapena magadza kwena kukhala opportunity of a true examination of my personal relationship with my God. So this Lenten season, kodi ine ndikuganiza kuti ubale wanga ndi Mulungu, wanga ndi Mulungu ndiuyendetsa bwanji? Komanso nthawi yomweyo Lent becomes a time for preparation of my proper resolutions. Nthawi yokonzeka ndipange fundo zoyendetsera moyo wanga.
sinde kuti ndikamendalowa mu Lent ngati nthawi yopanga prepare ndiye ndingofuna ndilowe mu nthawi iyi kuti ndipange prepare for Easter. After Pasaka, back to square one. Munaso nthawi zina you become worse. I like this passage imene Ambuye amanena kuti munthu ukazindikira kuti ndiwe wochimwa kenako usesa mnyumba mwako, umasesa mu nyumba mwako kumuthamangitsa Satana, amada akachoka akapita nakayenda kuzungulira amadzati koma ndibwerere ku nyumba mwako kuja. Ndiye akabwera kupeza mosesa namba vokukoma amakatenga vimizimu vina voipitsitsa ndudzawa meje ndiye kuti the person becomes worse. Nthawi zina if nditenga kuti Lent ngati preparation ya Pasaka only for the period 40 days and then the 50 days ya Pasaka, after that ndibwere to my old self, it means Lent ngati time has never helped me. Ndiye kuti my examination of my relationship ndi Mulungu sidandithandize mpang'ono pomwe, and it has become nil. Choncho Lent indithandize konzekera to begin a new, kuyambanso. Osangoti kwa Lent ndi Pasaka koma kuyambanso kwa moyo wanga, a beginning of a new me. Bambo Frank Phiri watsopano, ndani watsopano, kandine Monica watsopano, kandine Francis watsopano, kandine Felix watsopano. It should become a beginning of a beginning, where this beginning becomes nthawi yoyenda ndi Mulungu ndi kukhazikika mwa Mulungu. How are you preparing Lent season as this encounter with your God? Nthawi yokumana ndi Mulungu wanu. Tipemphere. Zikomo Ambuye chifukwa cha nthawi ino. Zikomo potipatsa mpata ndi danga woti tisinkhesinkhe za ifeyo, za moyo wathu, za ubale wanga ndino Ambuye yanga. Ndithandize ndigwiritse ntchito nyengo ya Lent moyenera. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.